vai Luciana prima tu vai tu cambia guardia Luca vai Luciana vai brava vai giocata brava Luciana cambia guardia guarda però sembra guarda vai cambia guardia vai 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 brava vai giocata lui la ginocchiata come ti ho detto io orta vai brava brava bravissima Luciana vai bravissima vai bello l'ha sentito vai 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 la terza te li fai vai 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 tre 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 Luciana vai Luciana oh brava Francesca Francesca sposa Francesca deve sentire da me vai vai Luciana vai Luciana bravo bravo vai Luciana bravo vai Luciana bravo Luciana vai con i diretti prima vai ora ecco bravo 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 lui non dimenticare che lo dico vai vai giocata cambia guardia lui cambia guardia bravo vai demolisce sta campo sopra vai sopra bravo brava vai lui vai sopra lui vai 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 Luciana vai vai dai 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 che sta suonando dai che sta suonando vai 5 secondi vai vai è finito è finito è finito è finito è finito è finito bravo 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 Grazie a tutti.